Croeso bawb I Pennod o Coficast. Fan hyn byddwn ni'n trafod pob peth Clwb Pêl-droed Caernarfon. Cyfle I chi ddod I nabod rhai o'r gwirfoddolwyr, y staff, pobl tu ôl i'r llenni, chwaraewyr, cefnogwyr a llawer mwy. Popeth sy'n digwydd ym myd y Caernarfon byddwn ni'n trafod fan hyn ar Coficast. Fi, Andy Enchiladas sy'n ma, ac mae un o swyddogion cyfryngau cymdeithasol y clwb yma. Begw, ti'n iawn? Yndw, diolch. Gobeithio da chi'n iawn. Da iawn, diolch yn fawr. Mae'n gret cael bod yma, rhywbeth ni wedi bod yn cynllunio wneud, a mae'r clwb wedi bod yn cynllunio wneud rhywbeth fel hyn ers hir, felly mae'n wych cael bod yn rhan o Coficast fan hyn. Ac mae'n gwestai arbennig ni heddiw wedi bod yn cefnogi Caernarfon ers tua 1983, ac yn ei 5 blwyddyn a fod yn gydeirydd erbyn hyn. Felly mae wedi gweld y cyfan, byddwn ni'n dweud, wedi gweld y da a'r drwg o Clwb Pêl-droed Caernarfon. Croeso mawr i'r cadeirydd, Mr Paul Evans. Siwmai, Paul, ti'n iawn? Yn do, champion, diolch yn fawr am y croeso ac am y gwahoddiad I siarad am y clwb yno. Mae'n iawn, ac Pennod felly mae hwn yn un special, un arbennig, Coficast. Felly, just mynd ôl at y dechrau fyna, ti wedi dechrau cefnogi Caernarfon tua 1983, na ddim gofyn faint oed oedd y tîm 1983, ond siwt le oedd yr ofal amser yna, ei cymharu â heddiw? Ia, ti'n ma fe, I fi fel cefnogwr, mae'r ofal union yn peth oedd o just. Ond dwi'n meddwl bod hynna mwy wneud efo'r teimlad dwi'n gael pan dwi'n mynd i'r cae. Wrth feddwl ac wrth edrych ar hen lyniau, mae yna dipyn o newid I bod. Oedd y main stand, dwi'n siŵr na rhyw corrugated iron o hwnna, a coed a falle, pan ma'n i'n mynd yna, dwi'n cofio'r hen dressing rooms bach ofnadwy. Dwi'n yn fawr, wel, dyn nhw'n ddim yn fawr rwan, ond oedd nhw yn ofnadwy o fach. Ia, a wedyn oedd y stand tu ôl y gol ochr hydra sefyll oedd ni'n meddwl. Do'n am seti yna, jyst sefyll. A wedyn, ia, a'r hen bethau barriers yna I pwyso yn erbyn. So dwi'n cofio hynna, a dipyn bach ar ôl hynna, oedd yr FA Cup yna, a gathon ni ar ôl y gem Stockport rownd gyntaf, mae dim bach o dwbl yna, a fel oedd yn lot o cyn o'r 80au. A gathon ni fel, wel, fath i ddweud cage ddim, i'r ail gem yn erbyn York. So oedd y away supporters yn mynd I cage coch, rhyw coch oedd o'n dwi'n siŵr. Ie, so dyna mae'n so bell na ni wedi dod I ddyn gwir. Ie, a ddo gem yr FA Cup na, be dwi'n cofio ydi, un o'r pethau am y cae lle, oedden nhw wedi gorfod reid scaffold I gael, o'n am gantri television wrth gwrs, a oedden nhw wedi gorfod reid scaffold yna, ac ia, dwi wedi gweld llun hwnnw, a swn i'n mynd I fyny ddo, Ie, mae'n rhyfedd mor bell mae pethau wedi dod, achos does dim byd fel a nawr o ran caich i'r cefnogwyr I gwrdd, a bod y hotel o'r barbecue a'r full works nawr ydyn nhw. Na, a hefyd, wrth feddwl fan, doedd yr stand tu ôl I gol ochr y clwb, doedd hwnna myna chwaith i'r gemau, pan mis I yna I ddechrau yn 83. A dyn ar ôl yr FA Cup yna, nath nhw bildio hwnna. So, ia, o gen ti just y main stand, y stand hendrend, a dyna ni, really. Yn anffodus, mae'r toilet union yn un beth oedd adeg yna, ond fel arall, ti'n bod, I bob cefnogwr, mae'n siŵr pan ti'n mynd i'r ofal, jyst y ffaith na'r ofal ydi o. Dyna dwi'n gweld y cae, de. Ti'n bod, dwi'n cymryd cael y sylw ar surroundings, jyst y cae yn i'n gweld. Ond mae'r teimlad union un peth yn ynghalon ni pan dwi'n cerdded I fewn iddiw, a oedd o yn 83, ti'n bod, o stad mwy. Ond ia, mae o'n cae special, a mae'n stadion special I fi ac yn ogwyr dred ydi. Wel, Paul, da chi yn gadeirydd wan ers 5 mlynedd, os dwi'n iawn. Oeddech chi yn gwirfoddoli efo unrhyw clwb cyn hynny lle? Na, dwi wedi gwirfoddoli efo unrhyw clwb pêl-droed arall. Mae'n Caernarfon dwi'n cymygu, a Lerpwl wrth gwrs. Ond fi sy'n gwirfoddoli yn isi ymuno a bwrdd Caernarfon yn 2010. 2009, jyst i'r clwb mynd i'r wal. Nath Afron Jones gymryd droso fel cadeirydd ar y pryd. Yna dwi'n meddwl 8 o aelodau'r bwrdd. A wedyn nes I joinio mis wedyn ar ôl nhw sefydlu'r bwrdd.
So dwi'n meddwl fi dy'r unig un sy'n ar y bwrdd wwan oedd adag yna. So job gyntaf fi oedd rhedeg y siop. O'n i rhedeg y siop, o'n y container wrth ymwyl lle mae'r y new build wan o'n y container yna. Wedyn o'n damp i gyd, oedd yn gwchlo o'n felly. Wedyn, fan o'n i. Am ta 3 blynedd wedyn, ar ôl 3 blynedd nes i mynd at ochr y media. Dyn o'n i swyddog y wasg o'n i wedyn, a dwi dal yn neud y swydd yna. So ie, dwi wedi bod yna, dwi wedi bod ar y bwrdd ers 15 mlynedd erbyn o. Ydw e'n wahanol i fod yn gadeirydd sy'n gefnogwr mor brwd? Chymod, pan i chi yna fel cefnogwr ar y terras yn gweiddi trwy pawb fel mae lot o bobl yn neud. Ti'n ffindio fe'n anodd i wneud hwnna, wrth gwrs, fel cadeirydd ar ryw rôl bach gwahanol? Mae o de, ond beth dwi wedi dysgu dros y blynyddoedd ydy, dwi'n yn gweiddi, ond dwi dal yn cael meddwl union yr un pethau yn ymhen, a teimlo union yr un peth yn y mol, pan da ni jyst ysgoriau neu jyst gadael gol i fewn. Ond mae yn wahanol, achos yn amlwg dwi'n mam gallu gweiddi fel o'n i, a mae un o'r pethau da ni wedi gwneud o'r bwrdd ydy trio codi safona ar hyd y clwb a safona sydd da ni yn ymddwyn fel bwrdd, aelodau bwrdd, a swn i'n dweud bod ni yn hynna. A felly, mae eisiau fod yn barchus trwy'r adeg, a mae hynna rhywbeth dwi'n teimlo'n gry, a mae'r bwrdd yn teimlo'n gry am. So, ydy mae'n bach wahanol, ond ydy, edrach ar y gem a teimladau yn ystod y gem, dyna di ni wedi gwybod, achos dwi dal yn gefnogwr. Ie, allai gredu. Mae pobl tu allan nawr felly sydd ddim yn rhan o unrhyw clwb pêl-droed. Allai feddwl pan maen nhw'n clywed y gair neu'r teitl cadeirydd clwb pêl-droed Caernarfon, maen nhw'n meddwl am y suits, executive lounge, champagne gyda sponsors cyn y gêm, fel yma i ar yr ofal pob yn ail wythnos bol. Na, dwi'n gweud fel ei bod yn onest. Dwi mwy hands-on na hynna wrth gwrs. A fel am ei fod, yn y meddwl i, dwi fod yn helpu'r bwrdd, gweddill y bwrdd yn gwneud pethau. Mae gen i ni commercial manager sy'n am siarad efo'r noddwyr ac yn y blaen. Felly mae hynna. A hefyd, fel media officer, byddai'n yn lluniau bach hefyd yn ystod y gem. So, na, dwi ddim fydd ei byth un am fod yn yr executive box fydd mewn. Well gen i fod hands-on ac yn helpu'r bob arall. A hefyd, mae rai fi ddeud, dwi yn licio gael gair efo'r rheolwr cyn y gem, jyst yn busnesu yn bach fel sy'n mae pethau mynd. A mae hwnna un o'r pethau dwi'n mwynhau mwyaf i ddigwydd. Be fysa chi'n dweud, Paul, ydy'r challenge mwyaf wrth fod yn gadeirydd ac yn cefnogwr yr un pryd? Fi oedd y hun yn ystod gem, dwi'n meddwl. A beidio gweithio rhywbeth dwi'n fod i. Ia, dwi'n meddwl hynna, di'r challenge mwyaf, fod yn onest. Achos, cefnogwr ydw i dal i fod, felly, ia, hwnna di'r challenge mwyaf gen i. Dwi'n gweld hynna'n heriol weithiau. Pidio, rhoi siawts bach i'r hogia. Dwi dal yn neud, ond eich ddim mor colourful os yn neud ystalwm. Ac y fel clwb... Go on, Bego, wy'n iawn. Ac y fel clwb, da ni yn trio hyrwyddo yr brawddeg un clwb yn bob cyfle da ni yn gallu lle. Sut ydych chi'n meddwl ydy'n anodd trio denu gwirfoddolwyr newydd i'r clwb? Yndi, dros y blynyddoedd, mae wedi bod yn eitha anodd cael gwirfoddolwyr. Be da ni'n ffeindio ydy, mae gennym ni bwrdd gryf, mae gennym ni 12 o 30 ar y bwrdd. Da ni'n gweld bod ni'n tueddu wneud lot o bethau yn hynna. Ond mae gennym ni, swn i'n deud, gennym ni hanner dwsian o gwirfoddolwyr sy'n helpu trwy'r flwyddyn, Jamie ag Alice yn y falle, sy'n neud beth yn Jim Edwards. So mae gennym ni bobl sy'n helpu, ond lle da ni'n cael traffa gael bobl i ddod i helpu di, os da ni'n gofyn am stiwardiaid, achos da ni'n mynd i clybiau eraill, mae'r rhan mwyaf o clybiau eraill efo stiwardiaid. Erbyn da ni'n cyrraedd y gau, mae yna stewards yn bob man, ond da ni bod tro, dwi'n gwybod pam, ond da ni bod tro wedi gael traffodd gael stiwardiaid i'r cae. Gathon ni digon o stiwardiaid yn ystod cyfnod Covid, de.
Ie. O pob eisiau fod y stiward adeg yna. Ond, ie, dwi'n gwybod, da ni'n gofyn am stiwardiaid, ond ar diwedd y dydd mae cefnogwyr ni jyst eisiau mynd i wasio gem, does. Dwi'n mynd gobain yn nhw. Fel ar y swn i'n mynd o stiward. Ond, dyna'r unig challenge da ni wedi gael, really. Mae, yn ystod ha, os da ni'n gofyn am bobl i ddod i helpu beintio'r ofal, does ddim problem, maen nhw'n dod yna. Mae sgynno ni cyfarfodydd efo'r cefnogwyr, ond troi fyny cyfarfodydd efo y dip ar ochr y brand ni, maen nhw'n troi fyny. So, dwi'n gwyno am hynna o gwbl, jyst bod ni'n licio gael stiwardiaid, lle ni'n hanner dwsin. Ond ar wan i hynna, fydd e'n dweud digon o ddiolch i'r cefnogwyr dros y blynyddoedd am maint maen nhw wedi helpu rhwng y cae, felly does oes ar ofal ddim yn edrych ymlaen o heb yr help hwnna da ni wedi gael. Os oes rhywun yn gwrando nawr neu'n gwylio, maen nhw'n gwybod bod ni'n desbryd am stiwardiad, felly maen nhw'n gallu dod knock ar y drws i gwybod. Ti'n gallu rhoi syniad i ni o ddiwrnod fel cadeirydd clwb pêl-droed? Heb law am troi fyny'r gêm a cael gair gyda'r reolwr a agor y gat felly, sa'n gwybod, ond pa fath o bethau sy'n codi i gadeirydd clwb fel Caernarfon o ddydd i ddydd? O ddydd i ddydd, oce. Mae'n rhaid i watcha yma, achos dwi'n gweithio llawn amser hefyd. So, ond be dwi'n tueddu i wneud i ddigwyr ydy, fydd ei ddim yn gweithio yn ystod oriau gwaith ar y clwb, os na bod yna emergency. Bydd ei mond yn atab i'r rheolwr i ddigwyr, ac illa ysgrifennu'r geraint. Fel arall, neu fel arall, fydd e'n neud yn waith dyddiol lle dydd i ddydd. So, pethau dwi'n gael ydy, y teip o beth swn i'n gael ydy, illa cwestiwn am expenses i fynd i expenses y chwaraewyr, neu lle dyn ni bwcio hotel a falle. Ddim i fydd yn neud y bwcing na, ond ydy'n iawn mi bwcio fama, teip yna beth. Achos ar diwedd y dydd, fi sy'n yn gyfrifol am yr arian, o ran beth da ni'n gwario ar. So, dyna di'r teip o beth, teip o phone calls, galed ar ffôn, dwi'n gael. Y nos, gyda unrhyw un ffonio, a weithiau fydd e'n cael cefnogwyr yn ffonio, yn gofyn, da ni sinio hwn, neu da ni sinio llall, felly, dwi'n bod tro'n gwerthfawrogi galed ar ffôn yna hefyd, achos mae'n neis fel cefnogwr siarad efo pobl eraill sydd efo diddordeb yn y clwb. So, day to day, un peth hefyd, mae gen i general manager wan Simon Davies, dwi'n nabod Simon os ydyn ni'n ysgol, felly dwi'n nabod oes o'n i'n 40. So, mae'n dros 20 mlynedd yn ôl yn braf. A wedyn, mae o yn cymryd, mewn ffordd, mae gen i lot o gyfrifoldeb yn ystod dydd, os oes rhywun yn troi fyny i'r ofal, os gen i rhywun yn dod draw efo rhywbeth i'r ofal yn ystod dydd. Da ni wwan ddim yn gorfod rhedeg yna am sycinio, a felly mae Simon yna i watched ar ôl pethau fel yna. Mae'n neud lot o gwaith papur bach i ni. So mae hynny wedi tynnu'r pwysau wrthyn ni. A felly, really, dyna gwbl cwestiynau am arian a falle dwi'n gael mwyaf. Ond wrth gwrs mis yma, bydd yn siarad lot efo rheolwr am transfers, pwy mae ar ôl, pwy ddim ar ôl, hyn y llall. Exclusive i ni fan hyn, Paul. Some exclusive i ni nawr, os e? Wedi bynnu pa bryd mae hwn yn mynd allan, ond mae'n siŵr mynd allan. Bydd yn newyddion allan hyn, mae'n siŵr mae Jake Caernarfon o TNS y senior ni ar lôn. So mae gen i 3 chwaraewr o TNS a Ben o Abertawe. So, mae hyn wedi bod yn 4 training da i ni, mae Sac wrth gwrs wedi mynd i TNS, ond teip yna beth. Ac eto fel cefnogwr, mae'n ffantastig, dwi'n gweld un o ffis ar y ffôn, adeg yma'r flwyddyn, a gwybod bod eisiau siarad am transfers. So, mae hynna'n gret i ni, ydy wrth ymwneud. So, mae'n lot o waith, lot o gyfrifoldeb, mwy o'r pres, ond dwi'n mwynhau, mae'n ffantastig. So mae'n fraint dydy fod yn gadeirydd clwb fatha Caernarfon dydy. Clwb dwi'n caru a dwi'n cefnogi ys gymaint o flynyddoedd. Be fysa chi yn dweud, Paul, ydy'r peth gorau am fod yn gadeirydd? Y peth gorau am fod yn gadeirydd ydy pan da ni yn cae ar nos Wener ydyn ni. A dwi'n gweld 1,000 o bobl, 1,000 o cofis a pobl o'r ardal.
yn cefnogi'r hogia ac yn canu troli gol. A maen nhw'n sgorio, a maen nhw'n data supporters. Ac ar ôl y gêm, da ni wedi curo'r gêm, a mae'r cofiarni'n aros yna ac yn copio'r hogia, a mae'r hogia mynd atyn nhw. A mae hynna'n meddwl y byd i fi, achos dwi'n cofio mynd i watchad y tîm blynyddoedd yn ôl cyn fynd ar y bwr. Ac eich llawn ni gael 100 yn cael. A'r tîm llawn o pobl o Lloegr, dim hogia lleol chwarae ni. A wedyn, mae hynna mor bwysig bod ni efo hogia lleol, hogia Cymraeg, eich dyn nhw'n beth da i ddweud, ond dyna da ni wedi trio wneud ers 2010. A da ni teimlo bod hynna madu teimlad o community lle de. A wedyn, dwi'n ofnadwy o falch o gweld pob yn y cae a'r nosweina'r unedig o dan y llydaeth. So, dyna di'r peth gorau amdano fi gyd ydi bod pan dwi'n gweld gymaint o cefnogwyr tu ôl yn pwysio tîm ymlaen de. Mae hwnna'n rhywbeth unigryw mae'n biti bod yn unigryw, ond mae cael cymaint o gefnogwyr yn rhywbeth unigryw i rai o glybiau Cymraeg yn yr uwchgyngor y Cymru, achos i ni mewn sefyllfa ffodus lle mae cefnogaeth mawr gyda Caernarfon. Mae rhaid bod hwnna'n gyfrifoldeb eitha mawr yn achos mae lot o glybiau, sa'n gwybod sut maen nhw'n chwarae o flaen neb, a mae rhaid bod nhw ddim yn teimlo cweith yr un peth. Mae rhaid bod yn special i chwaraewyr ac i'r staff i gyd. Pan mae fel ti'n dweud, dros fil yn troi fyny a pawb yn chantio ar y diwedd, mae fel mynd i weld gêm go iawn yn dweud. Dyna beth mae pawb eisiau. Dyna beth ti'n mynd i rei, da ni'n mynd i rei Ceia, mae'n mynd i'n neb yn pob o bwydyn nhw. Ac eich 100 o bobl yna, 100 o bobl yna. A mae hein yn teimlo sydd bod yn ychal yn y gyngrau ran blynyddoedd. A fath o'n dweud, well established, ond dyn nhw'n methu glir a gael y cefnogaeth. Da ni sôn am mwy na un glwb. So, da ni'n teimlo fel bwrdd bod ni'n lwcus ymnadwy. A dyna pan da ni byth yn siarad cymryd mantais o neb i fod yn onest. Os wedi dim gymryd o'n gan y tal bod y cefnogwyr o'n cael ymlaen dod. A mae rhaid chdi cadw'r teimlad gymuned yna. A dyna pan da ni'n trio wneud pethau bach pan fydra ni i'r gymuned. A pan da ni yn trio gael yr hogia gorau lleol i chwarae ni, ti'n bod? Ond ia, mae'r teimlad, da chi wedi bod yna chi, y ddau yna chi, ar nosweina'r. A mae'r awyrgylch yn special dydy. Achos da ni gyd yn yr un, da ni gyd yn Gymraeg, i gyd yn yr un lle, ac i gyd yn pwysio'r hogia ymlaen. A mae'n dwi'n meddwl bod yn special. A mae un o'r rheswm pan da ni cael clwb gymaint sydd. Mae yn special achos ti'n sylwi wedyn, felly os mae gêm wedi bod ar y noswener, felly bydd ti'n siopa neu mynd am beint neu rhywbeth ar y dydd Sadwrn, a mae pobl yn siarad am y gêm, a dim just y pobl ti'n gwybod sy'n hoffi pêl-droed, ond pobl yn y pubs i gyd, dwi wedi sylwi hwnna. Mae'n talk of the town yn llythrenol sy'n ffantastig, a dyna beth ti eisiau. Mae'n dangos pa mor bwysig ydy'r clwb i bobl Caernarfon yn dweud. Na i beth yn gofio sti, pan eisiau mynd o'r bwrdd yn 2010, a fath o'n i'n dweud bod jyst y clwb mynd i weld cyn hynna. A na beth yn gofio, gweld pobl yn dod i cael Arfon, y cadeirydd yn dweud, pobl dod i cael efo pres yn mynd i safio'r clwb. A dwi wedi gweld o fy hun, pobl yn dod i gat, Emil o Gwyn, a pres, hanner 100 pint, at y clwb mae hwn, ddim eisiau'r clwb farw, A nath hynna wneud dipyn o wahaniaeth i'r clwb ar y pryd, o lot o wahaniaeth i'r clwb ar y pryd. A dwi'm yn gwybod faint o clwb eraill yn Gymru fysa'n cael hynna. Illa pobl dwi roed i gweld yn yr ofal, ond eisiau gwneud rhywbeth i helpu'r clwb yn dall, neu'n sylwi faint o bwysig ydy'r clwb i'r gymuned. A dwi'm yn mynd i yfad ers gael y trosgloniad blynyddoedd yn ôl fachi, ond lle dwi'n cael hynna di Tesco'n Caernarfon neu Morrisons de. A mae'n rhaid yn casau fi mynd efo hi i siopio achos lle fysa ni neu siop am hanner awr. Mae siop yna mynd yn awr o hanner achos dwi'n stopio fo bwm, dwi'n stopio i siarad efo fi am y tîm a fachi. A dwi wrth y modd siarad am y tîm ar y clwb. So, ia, os dwi isio fedra i gael esgiws i beidio mynd i siopio efo. Ydy Mrs Evans yn fan? Ydy Mrs Evans yn fan o pêl-droed neu ddebryd? Mae'n fwy o fan na mae'n deud. Na reid hynna, achos da ni watcha games diweddar yma, wel, di Sadwrn.
Wrth gwrs, dwi'n mynd i gymryd hyn o bryd efo sylwch chi, ond mae'n nabod y chwaraewyr i gyd. Mae'n gwybod pwy dyn nhw i gyd. Mae'n peth pan o Lerpwl ar y tili, so mae'n smalio bod ti ddim yn licio, ond mae'n gwybod pwy di pwy. A beth gwrs ti di cyfarfod si do, a oedden ni yn Belfast, ac oedden ni wrth i bod. Oedd. Ac fel da chi'n pwysleisio, Paul, mae clwb dre, mae o yn gymuned, mae pawb yn dod at ei gilydd, a dwi ond yn clwb ers tua blwyddyn o'n siŵr, a bob tro dwi'n mynd allan i dre, mae pobl yn siarad efo fi amdan y tîm lle. A dwi'n meddwl, mae'r teimlad yna, mae'n rhywbeth mor special i'r clwb. A dwi'n meddwl dyna pam nes i gael yr syniad o sefydlu podcast yma, achos gan bod ni efo gymaint o fans, wel, da ni'n gallu gwneud gymaint o bethau. Ac dros eich amser chi efo'r clwb, be fysa chi'n dweud ydy'r uchafbwynt lle da chi wedi cysylltu efo yr cefnogwyr gorau oedd o'r noson yna yn Belfast neu oedd o'n gymt fatha adra, ie. Wel, dwi'n meddwl hyn oedd o surprise i chi, ond yn noson o Belfast, pan ni gyrraedd efo'r bus, a be gwni sti fethu'r bus do? Do, tad! O'r hotel do, dwi'n cofio nes ti am abon fethu'r bus do. Dwi'n cofio hyn o'r chi bod i'n lwyddo o ni. Pwy oedd y bai, chdi sy'n mabon? Mabon, dim yn mynd e. A wedyn, so nathon ni gyrraedd ar y bus a hanner ffordd yna. Wel, na do ddim hanner ffordd yna, rhyw 5 munud i fewn i'r siwrna, i'r cae. Nath Fish dweud, lle mae Begw, meddwl? Dwi'n meddwl lle mae Mabon, a dwi'n meddwl siwr, nath o ffonio chdi do? Do. Ond, ia, pan nathon ni gyrraedd y cae, a ond y rhai o cefnogwyr di gyrraedd at y gyna y bydd o'n ni na. Pan eisiau weld y cefnogwyr dod i fewn. Ond chos yna dipyn amser cyn y gem, ac eisiau am walk, oedd o mor special i gweld gymaint o eisiau troli gol i siarad efo'r cefnogwyr dwi'n sefyll efo yn cael weithiau o falle, jyst cefnogwyr dwi'n gweld a dwi'n nabod, ac oedd hyn o mor special yn Belfast, 400 hanner o'r cefnogwyr ni, ac ar ôl y gem wedyn, a na i byth yn orio ar ôl y gem cerdded ar y cae, swn i gyda'i rhedeg, ond cerdded o'n i'n gallu rhedeg. Ac, gweld 400 a hanner o'r gofiami yn canu fe'i gilydd, hefo'r cefnogwyr, hefo'r chwaraewyr. A dwi'n meddwl sa'ch chi'n gallu curo hynna. Da ni bod tro mewn gobaith, a da ni'n trio, da ni yn amlwg, da ni am trio mynd yn ôl i Ewrop, tymor yma, tymor nesaf, yn byth bob tymor dyna di'r nod bod tro. Ond sef wedi di giro teimlad yna. A dwi'n cofio sefyll ar y cae, efo John Watkins a Fish a pob, a just yn anagrad oedd o'n meddwl gymaint i ni. A gweld 400, a dwi'n mond o gweld rhai o'r pobl yma yn yr ofal. A gweld nhw'n Belfast, oedd o'n surreal. A, wel, tha ni'n deud ar ôl y gem eisiau dweud o'n y peth cofis yn Ewrop na rhaglen yna, byth na neb byth cymryd yn noson nawr wrthyn ni. Neb, byth. A mae hynna'n special. A, ia, tan y diwrnod na i fynd o yma, na i gofio hwnna. Ia, ffantastig. Oeddech chdi'n nad oedd Begw ar y cae efo fi, dwi'n cofio siarad efo chdi. Byth gofiadw. Oedd o wir yn, achos i fod yn onast, oedd ei gem mwyaf hir, dwi roed i fod oedd i jyst methu chwilio be oedd yn mynd ymlaen. Ond pam nath ni giro ar y penalties na, oedd o jyst fatha, dwi roed wedi profi'r ffasiwn fatha, just bob dim, oedd o jyst fatha, dwi'n meddwl be oedd yn braf am y gem fyd, oedd y fatha gem Cymru, achos oedd gennych chi fatha fans oedd ddim yn dod i game home, ond just wedi dod i Belfast
A dwi'n meddwl dyna beth sy'n mor bwerus am clwbiau lleol, achos da chi jyst yn tynnu pawb at ei gilydd yn y bon, dydach. Felly, ie. Na i ddweud secret arall yma i Andy, achos mi goddach chdi yna. Ond, oedd o'n bwysig ar ôl y gem, o'n i'n teimlo, i cadw'r hogia fi gilydd. Cos o'n i wedi clywed bod rhai o'r hogia yn mynd allan i Belfast am drink. So be nathon ni oedd, o'n eisiau penderfynu, siarad yn y ddau o aelodau'r bwrdd. A nathon ni penderfynu reit, nawn ni gael, nawn ni rhoi pres trol i bar mwyn cadw'r chwaraewyr efo'i gilydd a'r staff a y Begw a Mabon a aelodau'r bwrdd. A anyway, oedd o'n 4 o'r bora. A o'n i'm yn gael mynd o'n at o'n i wedi talu'r bil, ac oedd y bil jyst yn 2,500. So, dyna fe sydd y bil. Oedd y svein sy'n dda, achos ta hanner awr i fewn iddi, ar ôl mynd yn ôl i'r hotel, nes i weld Griff John efo 20 o shots ar tre fel hyn, a pasio nhw ymlaen i'r hogia i gyd. Ond oedd un o'r peth o gorau da ni wedi gwneud fel bwrdd yn ôl o cytuno hynna, achos nath hynna gorffan y noson off yn gret. Do. Mae'n a lot with... Achos dwi'n cofio, siŵr, o'n i yna Santia 4, a wedyn o'n i siarad ar BBC'r fatha Radio Cymru am tua a dwi'n cofio deffro efo ffasiwn Ciron Pen, dwi'n gwybod sut dwi am y siarad. Mae'n a lot o'r gefnogwyr wedi siarad am Belfast fel Wales Away, fel oedd Begw yn dweud, cymharu y ddau peth. A lot o gefnogwyr Cymru sy'n teithio tramor yn mynd nôl i 2016 fel y trip gorau, jyst achos oedd ei rioed i digwydd o blaen fel la. A dwi yn meddwl bod trip Belfast yn un o'r reina, gobeithio bydd Caernarfon yn cael mynd, a felly bydd lot fwy o bobl yn mynd tro nesaf. Ond oedd e'n special i fod yna, ti'n bod, fel yr un cyntaf. Mae hynna neis i glwad ydy, ti'n bod, cos dwi wedi bod o Gymru waith i ffwrdd yn Belgium yn y 90s. Mae'n ffantastig mynd i ffwrdd o Gymru. Ond os di bobl yn cymharu noson Belfast, ni yn Belfast efo gemau Cymru, wel, mae hynna digon da i fi ydy. Oedd hynna'n hygol, chymod, cannoedd o bobl i gyd gyda gilydd, Crysau Melin, pob man, pawb yn canu, a oedd e'n rhywbeth just hollol surreal i fod yn rhan ohono fe gyda clwb cymharol fach. Chymod, os ti'n cefnogi tîm Premier League yn Lloegr, a ti'n dilyn nhw, a ti'n mynd i weld nhw, ti'n gallu gwneud hwnna pob penwythnos, ffantastig, ond i bobl sy'n cefnogi clybiau fel Caernarfon, dyw e ddim yn digwydd yn aml iawn, felly mae'n anhygoel, chwarae teg. A dwi'n meddwl amdano fo hefyd, oedd gennych chi jyst fatha ffasiwn bobl efo'i gilydd, oedd e jyst yn danos cymuned go iawn, a dwi'n meddwl mae o sicr am roed hyder i'r clwb am byth, achos dwi'n meddwl wwan mae pobl wedi gweld Cofis yn mynd ymlaen a falle. Ag Paul, sut da chi'n meddwl mae mynd i Ewrop am newid y clwb ar gyfer y dyfodol? Ia, mae yna cwestiwn yn fan'na, mae'r arian mae'n siŵr hefyd, oes? A mae'r arian, da ni wedi... Oce. So, na iwsio, te mae Saesneg hefyd yn yma, oce, os da chi'n mynd. So, am cyrraedd yr ail qualifying round, oedden ni gael €700,000. Pan gafon ni'r arian gan UEFA mis Medi, o hwnna £591,000 oedd. Wel, unig beth ydy, nath y 2 drip i Ewrop a chwarae adra hefyd, a talu Gylwga, talu rhaid ni chatro plen i Poland hefyd, which oedden ni'n isio wneud, ond oedd ni'n dewis mwyn cadw'r oge gilydd, rhaid i ni gael plen yna. So nath hynna gyd costio £135,000. So yna 135,000 o'r 591 na'n mynd yna. So, ia, so beth da ni wedi wneud ydy, mae rhaid fi, ia. So beth da ni wedi wneud, da ni wedi buddsoddi dim bach o'r arian, mewn, da ni wedi ail-wneud y toilet, dynio. Gathon ni... O'r diwedd. Ia, o'r diwedd, ia, ers 1983. Ac da ni wedi
gael mwy o seti i roed yn y main stand dwi'n i'n lle hyn os ydi torri. So mae hyn wedi costio dipyn i fi. Da ni wedi cael 2 container, un i cadw stwff yn yr ofal a un yn Treborth i hwyluso pethau i fish a'r staff rheoli. Da ni hefyd wedi investio mewn fio live. Dwi'n gwybod os da chi'n gwybod beth di hwnna. Fio ydi... Ie. Ie, so fio, oedden ni gael... Oedd gen ni fio. Oedden ni'n rhannu fo efo'r Academy. A wedyn, oedd hwnna recordio'r gem ni. A gen ni analyst sy'n wedyn edrych ar y gem, neu rai bethau gyrru nhw i fish. Ac o fish a siarad, Cef Siarad a Macom yn edrych ar y gem a fel la. Ond, be nath fish gofyn i ni oedd, fysa ni'n gallu gael y fio live yma. Be mae hwnna'n golygu di bod prynu fio live, hwnna dipyn o bres, gael laptop efo fo hefyd ar wahân a teledu yn y dressing room. So'r bwriad ydy, mae'r analyst yn gallu gweld y ffid yn syth, gweld y gem yn syth, a neu be mae isio. A wedyn, i lle fod yn gorau edrych y pethau adran a pethau'n instant, a wedyn hanner amser, neu ar ôl gem, os di fish eisiau pigo pethau allan, mae'n gallu gwneud ar y sgrin yn y dressing room. So, o hwnna'n bwysig i ni, achos be o'n i'n teimlo oedd, un peth mae fish di dod i'r clwb, a dwi ddim bod fi'n dweud bod y rheolwyr eraill ddim wedi, ond mae o wedi dod o professionalism mawr i ni. Mae'n dod o lle gwahanol, dwi'n meddwl, i rei o'r rheolwyr eraill chi, a eisiau'r pethau, y techniques newydd yma, bach chi, a'r y fio live, o hwnna'n bwysig iddo. A be o'n i'n teimlo oedd, oedden nhw wedi ennill yr holl bres mae i ni. Trwy'n gwneud mor dda, wel, oedd o'n iawn i ni gallu gwario ar pethau fel hyn i trio gwylla'r tîm. So, yn y dyfodol, mae hwnna gyda ni. Dwi'n gwybod faint o tîm eraill sef efo yn cynradd ni, ond mae'n gwneud ni mwy proffesiynol. So, da ni wedi gwario rhywfaint o'r arian, ond beth sy'n eisiau cofio, a mae o dipyn bach o balans, a'r balans ydy, mae'n siŵr o'r rhaid, dwi am... Oce, so dydy am y gyrfinach, mae Pat Frost ar y bwrdd. Mae Pat y Cytsman Lloegr, fel ydych chi'n gwybod. So, flwyddyn tymor dwytha, sef y tymor nathon ni mynd i Ewrop, nathon ni cyrra'r playoff. Nath Pat helpu ni yn ariannol o'r rhan codi budget clwb. Ac y bwriad oedd mynd amdani tymor dwytha i trio mynd i Ewrop. Dyna oedd y bwriad. So, nath o weithio wrth gwrs yna. So, mae'r budget dal un peth tymor yma a oedd o tymor dwytha, ond wrth gwrs ni sy'n talu fi gyd tro yma a ddim di Pat sy'n talu dim. So, mae yna dipyn o arian yn mynd y fanna. So, y balans yn y dyfodol wan, fydd y balans rhwng gwario'r bethau da ni angen, ond hefyd, da ni angen cadw'r budget yn competitive. Neu os da ni'n dod o'r budget yn lawr, da ni am stryglo i gael tîm digon da i aros yn y gyngraedd. Os da ni wedi bod ar hyd y fei i fyny tymor dwytha, un o'r clybia sy'n talu llia. A da ni bod lwcus i gael y safon o chwaraewyr da ni wedi gael dros y blynyddoedd a wedi cadw ni yn y top 6 na. Ond mae cyfloga pob yn dynnuwch bob blwyddyn, fel yma pêl-droed, dwi'n siŵr sy'n yn gyfrinach ydy. A wedyn, so, mae'n balans rhwng trio dal i gael y tîm gorau fedra ni, a gwella, mynd ymlaen, a trio fod yn ffair hefyd i fish, achos mae o a'r tîm y ffordd yn gweithio mor galad. Wel, da ni eisiau rhoi beth bynnag fedra ni i helpu fo gwella'r tîm, yn does. So, mae o wedi gwneud mor dda ni dymor gyntaf, ac eil dymor dwi'n meddwl bod ni'n mynd dda tymor yma. Dwi'n meddwl bod o'n deg mae wedi heiddi hynna i ni cadw'r un yn budget. Dwi'n gwybod ddim yn budget mowr hyd yn oed wan, ond mae'n fawr i ni, de. A wedyn, so mae yna lot o bobl dwi'n meddwl yn teimlo, wel, oce, beth ydych chi'n gwneud efo'r pres yma?
dwi wedi gael negeseuon fy hun yn dweud, reis Paul, be da chi'n gwario'r pres yma, de? Ond di mor hawdd o hynna ydy, achos beth dwi ddim eisiau ydy gwario'r pres. Dwi'n cofio, na'n dweud ffordd o, ond y play-off final, Curo Pennod, fel da chi'n gwybod, y pob yn mynd i'r gem na, ddim pob, ddim cefnogwyr ni, ond y pob yn disgwyl i Pennod chwalu ni. Oedd y pob i ddeud, o gen Caernarfon yn chans, pob o'n ni. Athon ni chwalu nhw do. Dwi'n cofio gweld nhw'n cyrraedd, ac oedden nhw'n, ddim llawn o hynna, ond oedden nhw'n hyderus ofnadwy. A o'n i'n meddwl, reit, gen i ni chans yma. A dwi'n cofio siarad o'r Fish, a Fish yn dweud, dwi'n really cool a cam iddo, cos dwi'n meddwl yn giro hiro, yn reis handi meddwl. A mi nathon ni do. Ac, be oedd y cwestiwn, so dwi'n gofio? Wel, just siarad am... Ie, go on, ie. Oedd e just am fatha sut ma mynd i Ewrop am fatha rhoid... Ie, sori, ie. Ie, sori, sôn am y pres. Ie, so sôn am y pres, o'n i de. Ie, anyway, ar ôl y gem, nath Curo wan, ac eisiau bier gadyn, dwi byth yn neud, chos am bod fi'n mynd yna. Ond eisiau yna, nes i siarad, dwi'n ddau rogia. A dwi'n cofio yn cynogol yn dweud, reit, mynd o, a oedd wedi gael yn ei ddau. Chwarae teg ydw. A oedd o'n champion, a oedd ei reit, mynd o. Be ti eisiau neud, le, mynd o. Ti angen gwario pres yma, mynd o, ar y tîm, mynd o. A mae eisiau godi'r budget yn uchel, a mynd amdani eto season nesaf de. Ac oedd o'n, dyna ddo, iawn, sy'n digon teg. Ond wedyn beth dwi'n teimlo di, os oes ni yn chwthu'r budget, chwthu'r arian, lot o'r arian yma ar y budget tymor yma. Os da ni ddim yn neud Ewrop, wel, da ni nôl wedyn yn lle oedden ni 3 blynedd yn ôl. Dyna be mae clybau eraill wedi gwneud yn de. Mae yna clybau dros y blynyddoedd wedi mynd i Ewrop, wedi gwario wedyn i trio fynd i Ewrop. A unwaith dyn nhw wedi qualifio, maen nhw'n mynd lawr y lig de. So mae'n balans mawr i ni, da ni eisiau cadw'r budget yn peth. Hefyd, fel ydych chi'n gwybod, mae'r FAW meddwl gweithio ar y cae blwyddyn nesaf. So mae hyn dod â ni wan i rhywbeth arall wan dydy. So mae'r FAW eisiau gweithio ar y cae tymor nesaf. Y bwriad ydy gobeithio, os neith nhw, fydd y cae wedyn digon da i chwarae yr Under 19's European Championships. Chwarae gemau ar yr ofal, sy'n ffantastig. So, tymor nesaf fe rhaid i'n mynd i ffwrdd i chwarae fydd. So, da ni sôn am hwnna... A fath o ddatblygiadau dyn ni'n siarad am fan hyn ar ofal, Paul. Be ti'n gallu dweud ni am hwnna? Beth i ni'n gobeithio sy'n mynd i newid? Dwi'n ddim bod fi'n trio peidio deutha chi, ond da ni ddim 100% yn siŵr eto. Yr unig peth da ni'n gwybod sy'n cael ei wneud yn iawn yn bendant ydy maen nhw'n lefelu'r cae. Dyna maen nhw'n, ia. Dyna, dwi'n meddwl bod hynna'n gyfrinach, mae hyn allan yna, mae pob yn gwybod mwyn i lai. Ond da ni dal yn disgwyl clywed gyn yr FAW. Da ni wedi clywed na dyna di'r bwriad. Ond, ia, da ni disgwyl mwy o ddatblygiad ar hynna ni digwydd. Be fyddwch chi'n licio gweld yn digwydd ar yr ofal mewn byd delfrydol, ond realistic? Beth yw'r sort of end goal i'r ofal? Mae'n gai special, ond mae'n eitha hen hefyd. Ie, gol. Y gol ydy, y nod ydy chwarae gemau European ar yr ofal. Ni de, Caernarfon de, ddim European Championships Caernarfon de. So, mwyn i hynna, mae rhaid i ni gael, dwi'n meddwl, 1,500 o seti. Gyda'n gwybod, mae rhaid i'r pitch oedd yn lefel, so da ni'n gobeithio wneud hynna. So dyna di'r gol chi, ond mae eisiau extendio'r away dressing room, so bod y dressing room yna gymaint ar un cartra. Mae'n ei ddau o bethau eisiau cael ei wneud, ond gobeithio bod ni am gallu wneud. Bod ni am gallu wneud hynna, ond ia. So fanna, da ni fo'r cae, da ni dal i ddisgwyl clywed gen yr FAW wedi gwir yn iawn, ond maen nhw wedi dweud, mae'r seins yn dda bod nhw'n dechrau gweithio arno fo. Wrth gwrs, be rai cofio ydy, os dyn nhw'n gweithio arno fo, da ni bod nhw'n gweithio arno fo trwy tymor nesaf. Da ni am gorfod chogi cae arall trwy tymor. So dyna ni arian yn fanna. Hefyd, mae o'n gael knock-on effect ar noddwyr ni.
achos mae gen i ni noddwyr stand, neu'n stand, noddwyr stand so di gol, wel, so, sa chi'n disgwyl i'r noddwyr yna, pethau newid efo'r noddwyr yna. So mae am costio ni i chwarae ffwrdd ydy. Byddwn ni'n gwybod lle byddwn ni'n mynd eto, neu? Na, ddim yn iawn. Ddim yn iawn. Na. Mae'n un i ddau opsiynau, ond da ni wedi penderfynu peidio roed yn allan ar hyn o bryd, achos da ni eisiau gwybod yn union be mae'r FAW yn wneud, a wedyn ni wedi gwybod hynna, a yr dyddiadau ac yn y blaen. Ond os di bod dim yn iawn, dyna di'r bwriad bod y cae yn cael ei lefelu, wedyn mae fyny ni wedyn i sortio allan rownd y cae, mwyn i ni gael chwarae'n Ewrop. So, pan mae pobl yn sôn am arian Ewrop, o'n i'n dweud, mae'n 135,000 i mynd i chwarae'n Ewrop. Mae tymor nesa'n costio lot i ni, oherwydd fydda ni'n chwarae adra. So, ond... Allai gredu hwnna, dwi fel cefnogwr o gwmpas y dre, mae pobl yn dod at y fi a dweud, gryda, mae'r Bucks yma, ni wedi cael hwnna, mae rumours yn mynd round fel ti'n gwybod, a mae siŵr bod e'n anodd i ti a'r bwrdd i tawelu rumours, a rai yn nhw yn hollol wyllt, allan o control, bell o'r gwir hefyd. Yndi, dwi'n meddwl gwir ydy, fedri di ddim controlio rumours, achos dydy mor sydd wedi gwir, beth da ni ddeud mewn un ffordd, mae pobl bod tro'n meddwl, ond dyn nhw'n dweud bob dim de. Ond wir, mae un o'r policies ni fel bwrdd ydy, mi nawn ni ddeud, unwaith da ni'n gwybod yn union beth sy'n mynd ymlaen, mi nawn ni ddeud, sgynna ni'n byd i geiriad byth, a da ni eisiau fod yn transparent efo'r gefnogwyr, achos fel dwi'n dweud y hyd, heb y gefnogwyr sy'n ni'n yma fel clwb fel yda ni wan. So, nawn ni'n cadw'n byd wrth unrhyw gefnogwyr yna saff. Ti wedi sôn cwpl o weithiau, Paul, yn y sgwrs yma am dy iechyd, a felly rhywun sydd ddim yn gwybod, ti wedi bod ar dialysis ers sawl blwyddyn nawr? Wel, ges i trosglaniad yn 2009, ges i ar yn gyn yn had. Ond i wedi bod ar dialysis am 3 mis oedd yna. Dyna nath yr aren para am 11 blynedd a hanner. Felly, dwi wedi bod ar y dialysis wan am 3 blynedd a hanner, wedi i siar. A wedyn, wrsos gyntaf mis Rhagfyr, ges i galwad o Lerpwl, a ges i trosglaniad arall. So, dwi ddim ar dialysis wan. A wedyn, mae'r aren newydd yn setlo ar hyn o bryd. Dyna pam dwi'n gallu mynd i rhywbeth ar hyn o bryd, jyst disgwyl bydd a setlo lawr. Ond dwi'n bod yn lwcus. Ond mae'n anhygoel, siwt mae rhywun yn ffind yr egni ar amser, a mae hwnna'n rhywbeth cymleth i allu wneud swydd fel hyn ar ben swydd pob dydd gyda cyflwr mewn sefyllfa fel yna. Ti'n gwybod beth yw, ar wahan i'r cariad gen i'r clwb, dwi'n gweithio llawn amser i adra, a mae rai fyddi, fel cyflogwyr, maen nhw wedi bod yn wych efo fi, swn i'n gallu gofyn yn gwell. A o raid, mae fod yn chadeirydd Caernarfon wedi helpu gymaint yn meddyliol i fi sti. Achos os fyswn i, dwi'n nabod rei pobl sy'n dialysis a ella dyn nhw'n gweithio, wan, oherwydd bod nhw'n ddim yn dda, falle. A doedd hynna yn opsiwn gen i fod yn onast, achos well i ni cadw hyn yn brysur. A wedyn, peth dwytha dwi eisiau ydy gweithio tan 5. A wedyn, yn nos ydyn hel meddyliau am iechyd fi. Dwi'n eisiau hynna, peth dwytha dwi eisiau. So, ni'n teimlo, so diwrnod fi pan o'r dialysis, o'n i'r dialysis 3 gwaith yr wsos, a dyn, o'n i'n byd 7 yn bora, a llwen, dod adra byd ti hanner dydd. Da chi gweithio 1 tan 5, a wedi 5 eich. A wedyn, gwaith Caernarfon. A o'n i'n gweithio adra sy'n oedd yn helpu lot. So o'n eisiau 5 munud bach, o'n i'n cymryd 5 munud bach. A wedyn, yn nos, wrth gwrs, o'n i jyst ar y ffôn efo un y llall. So mae hwnna wedi helpu lot arna i, achos dwi'n eisiau hel meddyliau well gen i fod yn brysur. A mae gen i, dwi wedi, rai fi ddeud, ti'n bach o cheat bach hefyd, os gael iwsio gair Saesneg o de, achos fi ydy'r cadeirydd a dwi'n gyfrifol am lot o bethau, ond mae gen i bwrdd gwych, da chi'n nabod rhai yn nhw, dwi'n siŵr. Rhai yn nhw sy'n mynd dod, wel, mae yna un sy'n mynd dod i cael, Mike Lisian, oedd o Harlach Ffwrs, a o sy'n fath darolog y loga,
wneud y cyflogan barod i ni, neu saf yn salu digon o tax ac yn y blaen. A mae pob arall mewn dod i cael. Gen i'n digon o beth o da i ddim dan nhw, achos heb y bwrdd yna, swn i ddim wedi gallu fod yn cadeirydd a fi'n sal hefyd. Dwi wedi dibynnu lot ar y fi cadeirydd Darren. Mae o yn watchad ar ôl y cae i ni mewn ffordd. So, mae Darren yn gret. So rhywbeth mynd yn wrong yn y cae, rhywbeth yn mater y cae, ffwrdd y Darren yn gael rhywun neu, dwi'n siarad fo. Sandra, mae pob, so da ni wedi bod yn ofnadwy o lwcus, Barry, y commercial manager yn gret. Mae pob sy'n y bwrdd i helpu di gymaint a di helpu'r clwb. A dwi wir ddim yn meddwl bod yna bwrdd sy'n gweithio'n gletach na ni yn y gyngrair yma, achos da ni wedi gorfod wneud hyn i gyd heb llawer o bres i fyny tymor yma. A i wneud beth da ni wedi wneud, a di bod yn y top 6 na bob blwyddyn ar wahan i un tymor. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn wrthiol i ddigwyr, a mae hynna i lawr i'r rheolwr a'r tîm rheoli a'r chwaraewr, ond hefyd gwirfoddolwyr ni ac y bwrdd de. Achos maen nhw'n gweithio mor galed i'r clwb de, so gen i'n digon o beth o da i ddeud i'n gwir. Wel, dwi'n meddwl, Paul, da chi'n hollol am meising go iawn yn mynd trwy bob dim, a da chi jyst yn danos be mae'r rhywun sydd yn mynd trwy hyn yn gallu fatha wneud lle. Os fysa chi rwan yn siarad efo rhywun arall sydd yn mynd trwy be da chi'n mynd trwy, ond hefyd yn gadeirydd clwb, be fysa'r cynnor fysa chi yn rhoi iddyn nhw? Be, os oes rhywun yn mynd trwy'r dialysis ac hefyd yn cadeirydd? Ie, dyna sy'n dweud. Wel, beth sy'n ei ddweud ydy gael y bwrdd cryfa mae'n gallu wneud. Mae ddod neu hi gallu gael. Achos dydy'r clwb mond mor gry ar bwrdd dweud y gwir mewn un ffordd. Achos os gen ti bwrdd da, cry, sy'n barod ac yn weithgar, sy'n barod i rhoi bob dim i'r clwb. Ond ti hanner ffordd yna. A dyna sy'n ei wneud, ond i gwir i cadw positif a peidio gadael y dialysis gael chdi lawr, achos mae'n hawdd wneud. Ddim bod fi eisiau siarad yn bersonol na dweud, ond mae byw y dialysis yn mor anodd, mae o wedi dim wneud dim byd. Bora di llun dim uchaf, dim gwener o'n i'r dialysis. So, os o'n i eisiau wneud rhywbeth ar nos Sul i dan i wan bod yna sioe ar ola neu rhywbeth, wel o'n i'n gorfod watchad achos os o'n i'n adra ta hanner nos, da ni bod fi ddim wedi Lerpwl fel sioe, os o'n i'n adra ta hanner nos i un, o'n i'n gorfod deffro 105 bod y llun i fynd i Allgwen erbyn 7 ynde. A wedyn yr un peth, os o'n i eisiau mynd i rola nos Lun, do'n i methu ddeud y gwir achos o'n i dal di glina ar ôl y dialysis ar y llun. So, mewn ffordd pan ti ar dialysis, mae'n hawdd jyst byw i'r dialysis, os di hynna'n ei sens. Cwbl ti'n neud ydy jyst disgwyl mynd ar y dialysis da. Ond wedi dim gadael y dialysis rheoli dy fywyd i. A dyna pam athyn ni, mae'n siŵr bod hyn rhywbeth i'n neud efo, wedi gwir. Dyna pam athyn ni i Belfast i'r gem. Nath i gymryd 3 diwrnod i ni, a swn i'n gael mynd 3 diwrnod ar dialysis fel arfer. Ond mi ges i gyn y doctor, achos o'n gwybod yn gadeirydd y clwb eisiau mynd. Mi ges i, a nath o gymaint o wahaniaeth i fi gael mynd 3 diwrnod ac yn teimlo normal. Teimlo fatha unrhyw berson arall gael jyst mynd. A dwi'n meddwl, eich fel arfer y 3 diwrnod yn teimlo sal, ond do'n i ddim oedd adrenalin dal i fynd, dwi'n meddwl. Ond, ia, dyna sy'n i ddeud ydy, i rwy'n sy'n dialysis, peth o gadw ar gyrwch chi, mae'n y pot rhan, rhyw fath o gobaith, a jyst cadw'n brysur yn mynd amdani po tro, ie. Na, mae'n anhygoel, chwarae teg, dwi'n siŵr bod lot o bobl ddim yn sylweddoli, doedden nhw ddim cyn y ddogfen a'r Cofis yn Ewrop, ac oedd hwnna'n rhywbeth arbennig, cael gweld hwnna, nid yn unig ar y teledu, oedd hwnna'n special dros Nadolig, ond dwi wedi gweld y gyfres yna 4 gwaith, dwi wedi watching nhw nôl, mae'n ffantastig. Do. Jyst yn anhygoel, achos mae e wych i glwb fel Caernarfon cael dogfen, mae e documentary go iawn, ydw e, a mae'n dilyn pob twll a chornel o'r clwb bron y bod, a cymaint o'r cefnogwyr, mae'n anhygoel. Dwi'n cofio sy'n nath o ddod o gwmpas, ges i gael y ffôn gen Nicky John. Ac os dwi'n gweld enw Nicky John ar y ffôn, a dwi'n atab, de. Os mae bod tro'n positif, so byth ni wedi yn drwg efo Nicky.
Mae bod tro'n ffantastig, Nicky. Da ni ffrindiau efo un yr ofal, so mae'n gret. Ac nath i sôn am, da ni'n meddwl wneud y documentary yma, beth ti'n feddwl, champion, be oedd nhw isio straeon personol hefyd, dyn nhw'n gofyn sy'n gallu gwneud dan bach yn chdi a dialysis, a wedyn gofyn pwy arall, dyn nes i awgrynu, lle sy'n nhw siarad fo John Watkins, achos bod o wedi gwrthod hedfan, a hyd i oes, ac oedd o wedi deitha a pob arall na i mond hedfan os di Caernarfon mynd i Ewrop. A felly, o'n i tynnu ar i reigo Fiona ar ffordd i Belfast yn dweud, so, da chi wedi prodi ys 10 mlynedd, ond mae wedi gwrtho bob blwyddyn mynd i ffwrdd, a mae'n mynd efo ni hefyd, ynddo, ac oedd dwi'n gwybod, ond o'n i'n dweud a ffordd adra wrth nhw, gen fo ddim excuse o'n i beidio mynd i ffwrdd dramor efo i am holiday wan. All inclusive, John Watkins, come on. Ond oedd y document hyn oedd yn gret. Yr unig peth o'n i'n teimlo, o drogio Sean yr Rhys, ffilmau fo'n, oedd nhw wych. Ac oedd nhw rhan o'r siwrna hefyd, sti. Oedd hi'n gret gweld nhw o gwmpas, yn doedd bego efo'i canvas yn chi. Yr unig peth, rai fi ddweud, o'n i siomedig bod ysbryd heb danos bob dim, yr pedwar episod mewn ffordd, Pennod, hwnna sy'n ar YouTube. Achos dwi wedi gweld, dwi'n meddwl yn controversial o'n, dwi wedi gweld pethau ar ysbryd dros y blynyddoedd. A dwi'n meddwl, beth i hwn, ne? Dwi'n siŵr iawn, beth i hwn, pethau eich ar sy'ch ti'n meddwl o'n un yn od, ond mae rai bod yna farchnad iddo fo, de. A wedyn, mae yna glwb sy'n yn glwb wir clwb Cymraeg yn y ardal mwyaf Cymraeg yn Gymru yn mynd ar ei adventure gyntaf i Ewrop. A dyn nhw'n gweld hwnna digon da i roi ar y teledu yn gyfan. Oedd o'n ffantastig, peth i gael ei rong, oedd o'n wych gweld o drostolig, ac o'n i'n meddwl ffordd o'n dynnudo i gwasgu pethau jyst i'r gem Crusaders mewn ffordd. Oedd o'n gret, oedd o'n dda. Ond, o'n i jyst teimlo, o'n i ddim eich siomedig bod nhw'n di meddwl digon o hwnna ni i ddangos. Helo? Dwi'n meddwl ni wedi colli Paul yn deitha nôl mewn eiliad nawr, gyfeithio. Na, ni, dwi'n dal yma. Mae yma. Na, mae o'n. Official complaint. Ie, Esbyd di tynnu'r plug. Right. Da iawn. Wel, dwi wedi bod yn siarad i cwbl o bobl cyn recordio hyn o, mynd i cael cwbl o gwestiynau gen o'r cefnogwyr. Rai eisiau dod straight at y ti, Paul. Maen nhw eisiau gwybod beth wyt ti'n meddwl am y 4 clwb EFL. Y syniad ma o'r 4 clwb yn yr EFL yn cystadlu yn Cwpan Cymru, sy'n hot news ar y funud, ynddo e? Reit, dwi eisiau dweud hyn, wan, a dwi'n gwybod beth i'n dweud bod peth off limits, ond dwi wedi cael slap on the wrist gyn yr FAW yn barod, oherwydd eisiau ar Twitter dweud dwi ddim yn cytuno fo hyn, achos mae'n cymryd un spot European wrtho ni. Ond, wedi siarad efo Jack Sharp, dwi yn gweld o'r ochr allan ni hefyd, wan, so dwi'n dal yn ôl, ddweud i gwir, efo beth dwi'n teimlo amdano fo, tan dwi'n clywed mwy am beth sy'n digwydd, a be mae'n golygu ni fel clwb ynddo. Dwi wedi clywed bod o'n hefo'r noddwyr a arian teledu, dwi wedi clywed bod o werth dipyn o bres i bob clwb. O'n sôn ar Twitter yna o 62,000 yma, ond dwi wedi clywed bod o'n lot mwy na hynna. Achos ni'n clywed hefyd bod y clybiau yr Cymru Premier unanimously support, felly di hwnna ddim cweit yn wir felly na. Na, dwi'n meddwl, nes i fethu mynd i'r cyfarfod gyntaf a aelod arall ar bwrdd yna. Ac nath nhw ddod yn ôl te i ddeud, i oedd o, ond dwi'n meddwl na bot, allan o show of hands efo, nhw'n edrych fewn mwy iddo fo, ie, iawn. A dwi'n meddwl mae'n gret i edrych fewn iddo fo, achos da ni'n gwybod, ti'n gwybod os di am fod yn peth da heb edrych fewn iddo fo. Ond, ia, so, fysa nhw'n cymryd un lle European wrtho ni, a be rhaid i ni gofio, os fysa'r cwpan yma wedi bodoli tymor dwytha, sa ni'n mynd i Ewrop eich edrych. Ynde? Ie, honna di'r cwestiwn mawr, ynde.
lle mae'n gadael y clwbiau fel ni yn yr uwch gynrair, de. Ond, be dwi wedi clywed ydy bod o werth lot o arian i ni, i bob clwb. So dwi'n meddwl bod o werth edrych ar. Ond dyda ni fel clwb ddim wedi dweud bod ni gytuno fo, ond dwi'n meddwl bod mae'n anodd neu barn yna fo tan da ni'n clywed beth ydy'r gwybodaeth iawn, de. So da ni eisiau mwy o gwybodaeth i ddigwydd. Digon teg. Ie, fel da chi'n dweud bod, da chi wedi bod yn cefnogi dre wan ers sawl blwyddyn lle. Yn eich amser chi yn gwylio'r clwb, pwy oedd yr chwaraewr gorau da chi erioed di gwylio? Iawn, wel, na ddeud heb os y cofi Messi, y Darren Thomas. Does sam dwy waith amdani. O'n i digon lwcus i gweld y tîm FA Cup 1986, 87, tîm John King. A Ray Woods ar y right wing, the 7 ar ei grysa, am chwaraewr. A nes i weld o, unwaith oedd adon dre, pan nes i weld o wedyn, oedd pan oedd o chwarae yn Anfield i Coventry yn erbyn Lerpwl. Dyna fe'n sydd oedd o'n Premier League player wedyn. So fo oedd hoff chwaraewr fi am blynyddoedd. A oedd o dipyn o chwaraewr. Ond dwi'n meddwl, wrth ystyried a mae'n trwy hir, mae Darren wedi bod efo ni, a be mae o wedi, wedi'r gair Saesneg achievio, be mae o wedi rhoi i ni fatha clwb, pethau mae o wedi curo, o gos mae wedi sgorio, mae wedi chwarae dros 400 hanner o weithiau'r clwb, dwi'n meddwl wan. Heb samos. Mae'n gallu neud bob dim, dydy. A bydd yn od efo Darren, rhywbeth bersonol dy hyn, pan nath o seinio ni, da ni'n mynd yn ôl lot, blynedd yn ôl, tro gynt. Ia, oedd o hefo ni yn ogyn ifanc yn 17, gatha, oedd ar y syrp, wedyn, oedd ogyn lleol ddim yn gael gora teg adeg yna, wedyn, nath adal ni, unig Llangefni, dwi'n meddwl. A nath Lee Dixon dod o fo'n ôl, Lee Dixon wedi bod yn rheolwr iddo fo'n Llangefni. Nath Lee Dixon dod yn ôl a dod o fo fewn atyn ni. A mi oedd Darren hefo ni am ta 5 mlynedd heb de helo fi, dwi'n siŵr. A fi oedd y media officer, achos oedd o mor swil, oedd o cael nid cyfwyredau yn y byd fi. Oedd o'n osgoi fi, de. So, ond erbyn mwan, da ni, ia, swn i'n cael bod ni ffrindiau. Ac na ddeud rhywbeth arall yn dyn sy'n berson ydi o. Pan oedden ni dod yn ôl o Belfast, ac o'n i lwcus ges i fynd â swtsges efo fi. Ynde, a dwi'n meddwl bod yna neb all ni'n dweud, ond o gen i stwff efo iechyd fel chi. Ac oedd o'n dod wan, oedd y swtsges yn dod. A nath Darren pigo'r swtsges, nath o gafel ar bagiau fi, ac yma bagi hyn, a cerad efo nhw i'r bus. A fo ddim yn gadael fi mynd ar swtsges. Ond dweud, ti ddim yn mynd efo, mynd efo, no way, dwi'n mynd efo i chdi. A na chdi, dyna di'r treip o hogyn, a dyna pan mae pob yn licio fo, mae'n hoffus ac yn hwylus ac am chwaraewr. Ac os dos y rwy'n unrhyw dro wedi bod yn legend, fatha maen nhw'n dweud, i Caernarfon fod. Gret. Cofi Messi, the legend, ie. Ni wedi cael un cwestiwn arall fan hyn nawr i gloi fan hyn. Beth yw'r chance o gael minibus, Paul? Beth yw'r chance o gael minibus i'r chwaraewyr, i'r academy ac i'r fans? A ti fel amdano fe? Minibus i'r chwaraewyr ta i'r academy ti'n sôn dan? Dwi'n meddwl dyna'r cwestiwn sydd o mewn. Dwi'n meddwl multi-use minibus, dwi'n meddwl Paul. Multi-use, ie. Dwi'n yn gwybod, fel dwi'n dweud, dwi'n gwybod faint o minibus. Da ni wedi dros dwi a Def gafon yr academy, head of academy, da ni wedi trafod gael minibus dros y blynyddoedd. Ond eich sy'n ni'n prynu yn sy'n ni'n llogi yn de. Ond it's just the cost y bethau ydi o. So dwi'n mynd dweud na a dwi'n mynd dweud ia ydy'r chances. So ni'n licio gael un fath o pob arall. Ond mae rhaid i ni wneud yn saff bod assets ni ar y cae hefyd. Os ti'n ei sens. Achos y beth dwytha da ni eisiau gwneud ydy mynd yn ôl, mynd sôl i tîmau eraill. Dwi eisiau ni cystadlu am y
6 am y top 6 na, bob tymor yn does. Ddim just tymor dwytha, tymor yma, tymor nesa, efo'r arian sydd gyda ni fan. Da ni eisiau cael ymlaen. Ond dwi wedi deud hynna, os fysa ni'n gallu afforddio minibus fory, swn ni'n gael o. Ond dwi yn gael o, mae'n iawn i edrych arno fo. Mi'n siarad efo'r bwrdd, a mi gawn ni weld. Yr unig beth ydy, os da ni'n gael, y cwestiwn sy'n ni'n gofyn ydy, os da ni'n gael minibus, a bod y supporter, a sy'n ni, yn bod os y supporters mynd i games away efo, sy'n yn gret, pwy fysa'n dreifio efo? Ie, rhaid i ffeindio allan. Ie, cyswn ni'n mynd. Ie, all right, ie, oce, na, sa'n cynnig hwnna rhan o'r package na, just supply only, ie. Ie, ond ie, mi'n nhw'n edrych yno, dwi'n gaddo, sy'n ni byth dweud na, am y bos o'r cefnogwyr yn gofyn, so, ie. Gret, diolch yn fawr. Wel, dwi'n meddwl bod ni wedi dod i ben nawr yn Pennod 1 o Coficast. Diolch yn fawr i chi'ch dau am cymryd rhan yn dweud, a wedyn diolch yn fawr i bob un sydd wedi bod yn gwylio ac yn gwrando hefyd, a byddai chi sticio gwmpas, cos bydd lot fwy o Coficasts gyda gwesteion gwahanol yn dod yn fuan iawn. Felly, diolch yn fawr, up the Cofies. Diolch i chi. Diolch, Paul. Diolch, tra.